Imannayen ɛezzanin, berrkat daɣ didneɣ tiklit yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Aɣaras n tudert. Ɣ tseddit n ɣassad, rad daɣ nsawel f yan lmawḍuɛ lli bahra istuhemman. Lmawḍuɛ-an ad t-igan d lqiyama, neɣd tankra n Siditneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ɣ lmut. Ḍfrat didneɣ tifawin-ad n udlis ittawqeddasen, ukan niwrrid a fell-asent nissan uggar. Imun Yasuɛ d uɣaras n tmdint n Urucalim. Yawi 12 n umḥḍarn s uḥdutn. Isawel srsn ɣ uɣaras, yini-asn: Sfeldat, ra nddu s Urucalim. Imma nkki lli igan yiws n bnadm, ra yi-dḥin s gr ifassn n inmɣurn n tgmmi n Ṛebbi d imsslmdn n ccṛɛ. Irad fell-i ḥkamn s lmut, fkn-iyi i ibrraniyin, a gigi ttnaẓn, ssɣurcn-iyi, aggln-iyi f uggjdi ard mmtx. Walaynni ɣ wis kraḍ wussan rad nkrx zɣ lmut. Tack-id inna-s n tarwa n Zabdi s dar Yasuɛ, ntta d tarwa-ns s sin. Tknu s wakal ɣ lgddam-ns, tḍalb-t ad as-ifk kra. Irar-as: Ma trit ad am-t-fkx? Tini-as: Fk-i sin tarwa-id-inu, ad skiwsn yan f ufasi-nk d yan f uẓlmaḍ-nk, ɣakud lliɣ ra tkcmt s tgldit-nk. Isawel Yasuɛ, yini-asn: Ur tessinm ma i tḍalbm. Is tẓḍarm ad tsum lkas n urfufn lli rad sux nkki? Inin-as: Nẓḍar-as. Irar-asn Yasuɛ: Ṣṣaḥt, lkas lli rad sux nkki rad t-tsum kunni. Walaynni askkiws f ufasi-inu wala f uẓlmaḍ-inu, ur igi winu bac ad t-fkx, abla i willi mmi t-iskr Baba Ṛebbi. Lliɣ sfeldn 10 yaḍni i mayd nnan sin aytmatn-an, bzgn fell-asn. Imma Yasuɛ iɣra-asn-d kullutn, yini-asn: Tessnm igeldan n ddunit-ad ar ttḥkamn f ayt tmizar-nsn. Tissanm inmɣurn-nsn ar ṭṭamrn mddn ad skarn s iwaliwn-nsn. Imma kunni, a ur yili ɣmkan ɣ gratun. Wanna iran a giwn yimɣur, illa fell-as a ig axddam-nnun. D wanna giwn iran a izwur, illa fell-as a ig ismg i wiyaḍ. Ula nkki lli igan yiws n bnadm, ur d-uckix a fell-i ttxdamn mddn. Uckix-d ad ttxdamx, fkx tudrt-inu ad fukkux ma iggutn. Tifawin-ad ay aytma uckant-d ɣ Linjil n Matta, ifr wis 20. D-ibcr gisnt Siditneɣ Lmasiḥ imḥḍarn-ns mas rad ifk ddat-ns ɣ iggi n ṣṣlib, ifukku-d afgan ɣ lmeɛṣiyt-ns. Yini mas rad d-inkr ɣ lmut. Xtid gant timatarin lli f ikkacf Yasuɛ Lmasiḥ ur ta tumẓn wudayn. Acku illa ɣ warra n Ṛebbi mas d is-d-iqqan a ikmml aylli d-iwint tugt n layat yaḍnin ɣ Lɛahd Aqdim, kacfn fell-asn lanbiya, ur ta d-yucki Siditneɣ Lmasiḥ. D mayan nit a ijran. Iwin-d warratn ityawqddasn mas d Siditneɣ Lmasiḥ, tizi lli tumẓn kra ɣ wudayn lli ganin ḍidd-ns, fkan-t i tnbaḍt n Ṛuma lli iḥkmn ɣ tizi-yan ɣ tmdint n Urucalim. Ttahmn-t, nnan-as mas d is-iga ḍidd n ssulṭa, d mas d is-iskr ɣ ugayyu-ns agellid n wudayn. Kullu littihamat-ad ur gint abla tikerkas lli fell-as skrn iselmaden n ccṛɛ d ifirrisiyin lli ɣ ttannayn midden ar sers ttamn, ɣikelli ttinin tifawin-ad lli d-yuckan ɣ Linjil n Marqus. Lliɣ ifaw zzman, munn-d inmɣurn n tgemmi n Ṛebbi, d imɣarn n tmazirt, d imsselmden n ccṛɛ. Ntni d imɣarn n lmeḥkama kullutn, mcawarn f ma rad skrn, krfn Yasuɛ awin-t. Dḥin-t-in i Bilaṭus, lḥakem n Ṛṛuman. Iseqsa-t Bilaṭus: Is tgit agellid n ayt Yudaya? Irar-as Yasuɛ: Kiyy a t-innan. Nkrn inmɣurn n tgemmi n Ṛebbi ar sers ttackan s kigan n tɣawsiwin. Yini-as Bilaṭus: Is ur rad d-trart s yat? Ẓr mennawt tɣawsiwin ayd fell-ak ttinin. Imma Yasuɛ ur inni yat, aylliɣ itɛjjeb Bilaṭus. Ikka-tt-in lḥakem ɣ kraygatt lɛid n usurf, ar asn gis irẓẓem i yan uḥebbas nna ran. Illa yan ɣ lḥebs ɣ ussan-an, ism-ns Barabas. Ittyamaẓ ntta d wiyaḍ Lliɣ ssnkrn uduy f ssulṭa n Rruman, nɣn kra n mddn. Munn-d mddn ggutnin ar ttḍalabn Baylaṭus ad asn-iskr ɣmklli bdda iskar ɣ lɛid. Isqsa-tn Bilaṭus: Is tram ad awn-rẓmx i ugellid n ayt Yudaya? Acku Bilaṭus issn inmɣurn n tgmmi n Ṛebbi is ḥṣadn Yasuɛ. Ɣayan ka f t-id-dḥin, walaynni inmɣurn shisn mddn ɣ tassaɛt-an bac ad t-ḍalbn ad asn-d-irẓm i Barabas. Yini-asn Bilaṭus: Ma tram ad t-skrx i ɣwad mi ttinim agellid n ayt Yudaya? Rarn-as ar sɣuyyun: Agl-t f ugejdi. Isqsa-tn Bilaṭus: Max, ma iskr ixcn? Imma ntni ar sɣuyyun s uggar, ar ttinin: Agl-t f ugejdi a immt. Bilaṭus ira a irḍu mddn, irẓm-asn i Barabas. Imma Yasuɛ issɣrj-t, issufɣ-t a immt f ugejdi. Awin-t iɛskrin s tuẓẓunt n tgmmi imqqurn, lli mi ttinin lqṣr. Smunn-d kullu lɛskr lli illan ɣin. Slsn-as yan uslham iẓggwaɣn. Skrn yan ttaj ɣ uzggwar, gn-as-t f ixf. Ar fell-as ttsellamn, ar ttinin: Sslam fell-ak, ay agellid n ayt Yudaya. Ar t-kkatn f ixf s yat tɣanimt, ar fell-as ssufusn, ar ṭṭarn f ifaddn-nsn ɣ lgddam-ns. Lliɣ gis cbɛn taḍsa, kkisn-as aslham aẓggwaɣ, sslsn-as timlsit-ns, ssufɣn-t ad t-nɣn f ugejdi. Amẓn yan urgaz imun d uɣaras, bḥra d yucka zɣ brra. Inin-as a yasi agejdi n Yasuɛ. Iga ism-ns Simɛan gu Kurini. Ig baba-s n Alaksandrus d Rufus. Awin-d Yasuɛ s udɣar lli mi ttinin Gulguta, tga lmeɛna-ns adɣar n texcact n ixf. Irin ad as-fkn aman n waḍil iktin, lliɣ illa usafar n lmur. Imma netta ur t-iswi. Yasuɛ Lmasiḥ ṣelbn-t iɛskriyn n Rruman. Immt ɣ iggi n ṣṣalib ɣikelli s kullu inna is rad as-ijru. Acku s ɣikad as d-ifukka afgan, issɣus-t, ifukku-t ɣ lɛiqab n lxaṭiyya. D mayad lli ijran imla-yaɣ tayri n Siditneɣ Lmasiḥ lliɣ immut ikkarfufn, afad ad d-ifdu afgan s idammen-ns, iṭhhar-t, issɣus-t ɣ lxaṭaya. Acku ɣikelli s yad nenna ɣ tsedditin izrinin, mas ttinkkan midden ar akkan tiɣersiw afad ad gint lkeffart n ddunub-nsn. Waynni tiɣersiw-ad ur ẓḍarnt abedda gint afgan d wad iɣusn. Mayan af iga Lmasiḥ tiɣersi kullu meqqurn, lli sbeccren lanbiyya n Ṛebbi, ig wad iḥuddan lxaṭiyya n ufgan. Acku afgan ur iẓḍar ad d-ifukk agayyu-ns, acku kullu t-iɛṣa. Mac Siditneɣ nttan ur jju iɛṣi ula isker kra n ddneb. Waynni ay aytma, afukku-yad ur a ig wad ikemmaln abla iɣ d-inker Lmasiḥ ɣ nger imettitn. D xtad ay igan lqiyama, tizi lli d-inker Lmasiḥ, iɣleb lmut, ifk anaruz i ufgan, mas rad dars tili tudert idumn, ɣikelli izemmim warra ittiwqeddasn ɣ tifawin-ad. Lliɣ izri wass n usunfu, tnker Maryam ult Magdala, d Maryam inna-s n Yeɛqub, ntenti d Saluma. Sɣent isafarn n tujjut, bac ad ddunt ad zɣurent ddat n Yasuɛ. Zik ṣṣbaḥ n wass n lḥedd, beḥra di tɣli tafukt, ftunt s umḍal. Ar ttinint i ngratsent: Ma rad ax-isken uki inifir zɣ imi n ifri? Acku imeqqur bahra. Allnt alln-nsnt s nnẓra n tifir ittizɣimi. Kcmnt s umḍḍal, afnt-nn yan uɛyyal iskkiw s ufasi, ilsa aslham imlluln. Lliɣ t-ẓrant ggʷdnt bahra. Imma ntta isawl yini-asnt: Ad ur tikṣaḍmt, ar tsiggilmt Yasuɛ gu Nnaṣira lli immutn f ugejdi, ur s ur illi ɣid. Hati inkr-nn, ẓramt, ha aylliɣ t-id srsn. Imma ɣilad, ddwamt, tsslkmmt awal-ad i imḥḍarn-ns, ntni d Buṭrus, tinimt-asn: Yasuɛ ra kkwn-izwur s tmazirt n Jalil, ɣinna ɣ ra t-id-tẓrm, ɣmklli s awn-inna. Ffɣnt tmɣarin zɣ umḍḍal, ar srsnt itkka n tawda ar trgigiynt, rwlnt, ur nnint yat i yan, acku kṣuḍnt bahra. Lliɣ d-inkr Yasuɛ zi ṣṣbaḥ n wass n lḥedd, iban-d zwar i Maryam ultma Magdala, lli zɣ issufɣ sa lejnun. Tddu tini-t i imḥḍarn-ns. Ntni taɣ-tn tguḍi bahra ar allan. Tini-asn: Iwrri iddr, ẓriɣ-t nkki. Imma ntni ur t-umin. Tiɣurdin n mayan iban-d Yasuɛ s mamnk yaḍni i sin zɣ gisn lli ɣ ftan ɣ uɣaras, s iḍuran ɣ brra n tmdint. Wrrin-d inin-t i wiyaḍ, walaynni ur tn-uminn ula ntni. Ɣis iggra iban-d Yasuɛ i 11 n umḥḍar, lliɣ skkiwsn ar cttan, iẓi-tn acku qqurn ixfawn-nsn, ur uminn wala sfldn s willi t-ẓranin lliɣ d-inkr zɣ lmut. Yini-asn ɣakudan: Ffuɣayt ar ttidum s ddunit kullut, ar tbrraḥm s lxbar-ad ifulkin i kullu mddn. Wanna yumnn iddm ɣ waman, hati ira injm. Nẓra ay aytma ɣ tifawin-ad mas d Siditnɣ Lmasiḥ is d-inkr ɣ lmut wis kraḍ wussan. Ibayn-d i tugt n middn, isawel srsn ɣ gan imḥḍarn-ns. Yamr-tn ad sslkmn lxbar n lfrḥ i middn kullutn. Acku lqiyama nɣd tankra-yad nttat a iḥeyyidn ccekk ɣ wulawn n imḥḍarn n Lmasiḥ, tḥeyyid-t ɣ tugt n middn, ɣiklli gisn tḥeyyid tikṣṣaḍ bdun ar tbccarn s aylli sn yumr Siditnɣ Lmasiḥ. Lqiyama nɣd tankra-yad ay aytma lli dar yan waddur d yat lahammiya bahra mqqurn ɣ liman lmasiḥi, tucka-d ɣ ccahadat n Lktab Lmuqddas. Tucka-d ɣ Linjil n Matta, ula Luqa, ula Marqus, ula Yuḥanna. Acku tga yat lḥadat nɣd yat lmslt lli yuqɛan, ẓrn-tt tugt n middn, d nttat ad d-yiwin aylliɣ idus liman s Siditnɣ Lmasiḥ ɣ dar tugt n middn ɣ gan imḥḍarn-ns. Nkrn ar sslkamn awal-ns i tmizar yaḍnin, aylliɣ iɛumma amaḍal kullut. Acku lqiyama tga yan lsas lli bahra mqqurn ɣ liman amasiḥi. Ɣiklli tukkad tugt n lumur, tad gisn tzwarn. Tsbayn-aɣ tamagit nɣd lhuwiya n Lmasiḥ, acku lqiyama-ns ɣ lmut nttat a igan ddalil bahra mqqurn mas d is dars tlla ṭṭabiɛa lilahiya, nɣd ṭṭbiɛt n Sidi Ṛebbi. D mas iga lmuxalliṣ lli issurdn ddnub n ufgan, iẓḍar a ifk tudrt idumn, acku innra lmut ɣiklli innra lmaṣit ula nttat. Tankra nɣd lqiyama ar aɣ daɣ tsbayyan ay aytma lḥaqiqa n ṣṣalb n Lmasiḥ, d mas iga ṣṣalb-ad ɣ lxuṭṭa n Sidi Ṛebbi i ufukku n ufgan, d mas ittwaḥqqaq lxalaṣ-ad lli ɣ rad stafdn middn iɣ srs umnn. Ɣiklli aɣ tḍmn lqiyama tudrt idumn, acku tsbayn-aɣ mas tlla tudrt yaḍn iɣ nmmut. Acku wanna yumnn s Siditnɣ Lmasiḥ, ula nttan rad inkr ɣ lmut ɣ wass iggran. Lqiyama nɣd tankra n Lmasiḥ tga daɣ anru nɣd nnaṣr n Lmasiḥ f cciṭan, d nnuṣr n lxir f ccer, tfk anaruz i middn kullutn acku tɣfr-asn lxaṭaya-nsn, stafdn ɣ nnɛmt-ad n Sidi Ṛebbi. Lqiyama ay aytma tfka yat ccajiɛt i tugt n imumnn ɣ gan imḥḍarn n Lmasiḥ nit, afad ad sslkmn awal n Ṛebbi i tmizar yaḍnin. Tgg gisn ssiɛr d liman idusn, Aylliɣ gisn iggut man ifkan tudrt-ns f ssibt n liman-ad. Lqiyama tga yat tɣawsa lli ijran, acku tga yat lḥaqiqa lli d-yiwi umzruy. Acku lɛahd aqdim ibcr srs, ɣiklli srs ibcr Lmasiḥ ula nttan ur ta tuqi. D lliɣ d-inkr ɣ lmut, iddr-d middn ma itggan 22 n wass, ẓrn-t tugt n middn. Liman s Lmasiḥ ay aytma ur ar ittkmmal abla iɣ numn s lqiyama-ns, acku nttan ay igan ma s nɛtarf s lɛamal n lxalas lli aɣ ifka s nnɛmt n Ṛebbi, ɣiklli ttini tbrat-ad n urqqas Bulus ɣ warra ittawqddasn. Acku aylli ira ccṛɛ ad t-ilkm iga-t Lmasiḥ, fad izkka Ṛebbi kullu ma srs yumn. Musa yura f mamnk a s ittzkka Ṛebbi mddn iɣ a skarn s ccṛɛ ar ittini: Wanna iskarn s luṣiyat n ccṛɛ ar srsnt ittddr. Walaynni yarra-n Ṛebbi isawl f ɣmklli s ittzkka Ṛebbi mddn s liman-nsn ar ittini: Ad ur tinid d ixf-nk: Manwa ra iɣli s ignwan? Zɛma ad d-izzugz Lmasiḥ. Nɣ d: Manwa ra igguz s ugdi n lmut? Zɛma ad d-yall Lmasiḥ ɣ gr imttitn. Walaynni ma s ad ax-ittini? Ar ittini: Awal-an yak ma ur d-srun, illa ɣ imawn-nnun, ili ɣ ulawn-nnun. Ad t-igan d wawal n tbrat n liman lli s ntbccar. Acku iɣ tqrrat s imi-nk is iga Yasuɛ Sidit-nx, tamnt s ul-nk is t-id-isnkr Ṛebbi ɣ gr imttitn, han rad tnjmt. Acku ul a s ittamn yan, izkka-t Ṛebbi. Imi a s ittqrra yan, ijjnjm-t Ṛebbi. Acku arra-n Ṛebbi ar ittini: Kullu ma srs yumn ur sar tn-tgraẓ. Ur illi naḥya ɣ gr wuday ula g ulyunan, acku yan Ṛebbi ad iṭṭafn mddn kullutn. Nttan iɣna ar yakka lbaraka-ns i willi t-ttḍalabnin. Acku kullu ma ittḍalabn s ism n Sidit-nx ra injm. Ɣikad ay aytma, as tga lqiyama nɣ tankra n Lmasiḥ zɣ lmut yan lḥadat bahra istawhmman. Ilin dars tugt n lmaqaṣid nɣ d iwttasn. Tsbayn-aɣ mas d Lmasiḥ nttan ay igan amjnjm n ufgan, ɣiklli d kullu iwin warratn n lanbiya mnni s izwur. Unck-ad ay aytma ad d-niwi ɣ tseddit n ɣassad, waxxa lmawḍuɛ-ad ur a nnafa kullu fllas nsawl ɣ imikk-ad n tizi, waynni nssutr a kn-in-lkmn imikk issisfiwn. Aytma d istma, ɣiklli bdda, flɣ kn i lhna, ar tiklit yaḍnin, a kn-ibark Ṛebbi.